Elakar mattún duniyar morot óile bekkún loi moza maijjé giyói. Ar ete more dhaki hoódde, ziyán hoóriya, mottún mor fuar zodi andar, mottún mor fua loi nauzubillah zena goittó farer, te honó ekkán bebosta gorí mor fuare toiyar gorí de. Ín boi homodde no de Allama Ibne Nozir rahmatullah lekédde gótona. En hoiyé mottor maiya fua hódor bútore ták, e duniya bena óiye ta, nizor ma loi fua loi zena goijjé de, héndilla ógore fúna no za. Ó maiya fua, tui niki óito sor, zendilla hobi hogói, tiañ laile mottú zedún mone edún lobi, tottú hámaka hámaka mor fuare dúa diya do, molle aró tottún dola gorí diya foribo. Ibá hoódde mui honó surot no dehómor. Ó zodi ibáye buddí dedde, fólana zagar mazé ekkán ki asé, hóraf gór asé, ere uggwá cúndor maiya fua asé. Ere te maiya fua ibáye leikké bangori aró ekkán ceçi tui loi zai mor fuare dibi goi. Ettót ki goré sa? Ceçir mazé leikké de fólana, omuk maiya fuaye tolloi dol óito sa, tui ki hoós? En hoiyé mottor ite ceçir duar leikké de, mui yó dol óito somor. Abar uggwáye ibár hotá hóbor di beçadde, maiya fua zibá tolloi dol óito sar, ibá beci córminda maiya fua. Ibáye fórot dinot laitor mazé, serakor fóror mazé dol óito no sar, andárot bóle dol óibo, uite córot yián mainné. Ibá hañdi mazé kúcbu tucbu lagai baade, maiya fua dháke zai, morot fua dháke zai foóñiccé goi. E masum morot fuaye nizor maa de hoói no farer, nizor maaye fua loi rait bóre zena gorí baade. Endilla asíl. Welcome to Arakan Supporters. Fuaye foóñiccé goi. Ofoin gom gorí buijjó hotá hín, tuáñra kitab buzó na, uzuror hotá hín hontú gom gorí fuaye no faiba tuáñra. Aró 12 bosór táile fuaye no faiba. Allama Ibne Sirin rahmatullah alaihi manúic uggwá kúabot tabir lagiyé, kúabot tabir de, uzur, aijja mui kúabot deikkóm de, mui azan domot de dehómor. Ki domot de? Azan domot de dehómor, en hoiyé mottor, to fua tui hójot zabi. Hójot zabi? Hójot zabi. Ite neelibar fúañti fúañti te kúabot tabir. Tare ki di di ar uggwá manúic ai foóñiccé goi, ibáye fúinna. Ibáye hoódde, "Uzur, mui aijja ratiya sopnot dehóm, mui yó deikkóm, azan dehómot de dehómor." Hoódde, "Onora mui aiccóm de, azan dehómot de dekí." Hoódde, "Tor hát hára óibo." No buzó né ki hotá? Ekzone kúabot tabir laiggé de, mui azan domot de dehómor. Hotá gom gorí dema goré, diyan di buza goríbo, zot hotá buzón né? Mui azan domot de dehómor, ítare kúabot tabir de de tui hój goittó zabi. Ar ekzonore hoódde azan domot de dehómor hoiyé mottor tor hát hára óibo ya. Hoódde, "Uzur, ibá ki hotá?" Ítare hoódde, "One hójot zaibo, añáre hoódde hát hára zaibo." Hoódde, "Mui tore mon zakka hoiyum de né ki?" Héndilla ek kuilla kúab deki dui kuilla tabir hone di faribo? Zar bútore elóm asé, zar bútore córiyotor elóm asé, te di faribo. Etolla kúab tuáñr deki né mottor, "Uzur, aijja ekkán kúab deikkóm, more ekká boyan gorí do na." Ente moulovi sábor dháke zaiba no? Elatte azan diyé de dekké hójot zaibo, hé tare hoódde, "Ó bái, itare ki Allah hoiyé de na?" Hoódde, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame zeéñtte Baitullare bena gorí felaiyé, in muúntu aibó, onora faiba, Baitullar hoótte bena goijjé de yián. Baitullah na loi baade Allah Rabbul Alamine Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ya Ibrahim, azan de." Azanor maána, elanor maána, "Wa azzin linnasi", manúic ókkolólla tui elan gor, manúic ókkol januaror uore suwar ói, añçi añçi aró hójot aibálla. Tóile Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore Allaye azan dito hoiyé ki no hoiyé né? Manúic ibár cehéra mane ekkán ibá accíl, ibá nomazi manúic, ibá dindar manúic, ibáye azan diyé de dekké etolla, ibá hoçé zaibo de, hójot zaibo de hoiyé de. Hoódde, "Uzur, more kiyólla hoiyó?" Hoódde, "Tui sur manúic." Hoódde, "Ói né?" Hoódde, "Uzur, ói." Tui sur goríbi, sur goríle ki añça za, át hára za? Hoódde, "Uzur, sur gorále azan loi ki baza asé?" Hoódde, "Nai né ki baza?" Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalame Nizor báiyain zettór mazé Boniyaminore loi giya, tará 12 bái. Foila 10 bái zaito samanolla, kahat óiye decór mazé ófuain. Gom gorí monot asé né? Hozorot Ibrahim, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam Misiror bacá óiye. Ín Allar kudurote tomacá ókkol. Allaye kudurot loi aró bacá banaiye. Allaye banai diba Musa Samiri boni goi, Allaye zaré faille, te Musa Samiri boinne. Goru banai aró maincóre fuza cíkaiye, aij foijjonto Hindu ókkol goru fuzat táki, ói né? Kintu goru fuza hontú aiccé? Hozorot Musa alaihissalamor zomanat aiccé de goru fuza. Boni Israilor cúna loi aró goru hone banaiye? Musa Samiri, Musa Samiri hone faille? Jibrile. Zare Jibril Allaye faille, íte keno giyé goi? Goru banai aró maincóre goru fuza cíkaiye. Zare Feroinne faille, te maincóre ki cíkaiye? Welcome to Arakan Supporters. عرش خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را تو بیجا کنی. Ín bekkún Allaye bare de. Hotún mazé manúic ókkolore Allah Robbul Alamine nicár addattú aní mosjidot golar, mosjidottú nele aró nicár addar mazé hotún loi za, kiyé hoi no fare. Etolla mana goredde. Hare to gail loi tor, manúic ókkolore kafer buli hoi hingsa no goris, folana kafer hoi galai no goris. Mosola zano né? Ebara tui ki manúic? Tui nicá hos, tui zena goros, tui hóraf ham goros, hén hoi aró honi gore hingsa goribar nai. Kiyólla? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah formadde, Mishkat Shorifor rewayot, Mishkat Awalor mazé asé, manúic uggwá nek ham goitte goitte, bála ham goitte goitte, íba loi aró jonnot loi mottor ek zera táibo diya. Íba en ekkán ham goribo, ziyánot zodi íba jahannamot zaiboi. Jonnotot golibar beça keça koi, ar uggwá manúic jahannamor ham goitte goitte, jahannamot golibar dhake dhake óiye, íba en ekkán ham goribo de, ham yíanot dóri Allar zate pake íbare jahannamot no di aró jonnotot di felibo. Etolla báiyain, maincóre hingsa goribar nai, honi gore céçaraibar nai. No buzón niki de hotá? Allah héndilla céçara de, hingsa gore de báiyain dóre buzí Allah toufik dan goró. Hotá uán buzí somodde, hontú ki neele, har bútore ki asé, honike hoi no fare. Zare Jibril Allah faille, íte Musa Samiri boinne, zare Hozorote Musa alaihissalam zibare Feraun faille, íba Musa Kolimullah boinne. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore báiyain de hotá gujjat fóñsin bóde hotá deire na buzuwa. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore báiyain de loi zai kuar mazé félai diye. Gulam buli hoi, sur buli hoi, besi félaiye. Besi na ze? Allah Robbul Alamin hoódde, "Ó Yusuf, tui ocánti óiyos falla. Ze báiyain de aziya tore góttun elai kuar mazé félai diye. Ze báiyain de tore sur buli hoi, gulam buli hoi besi félai, ítarare tor dorbar mazé maito di feçai." 10 bái giyé samanolla kahat óiye de. Tuáñra haró fuain, siner Hozorot Yusuf cúndor accíl de. Allaye duniyar cúndorore dibák gorí ek bák haré diye. Hozorot Yusuf alaihissalam, sóiyi hádisor mazé asé. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore di. Hozorot Yusufe de sinne báiyain dóilla mottor. Tuáñra haró fuain, hóde añára Yakub nobir fuain. Hóde ói niki tuáñra baf hóde ekká nam tam búinna nai hénten tula tula diye. Hóde tuáñra ho bái, hóde añára 12 bái accílam. Hóde ar dui bái, hóde ek bái hóde keno ki bage hábilai. Har muúntu hoótte. نحن ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. Oba, añára duñribálla giyé de, Yusufore añárar malor dháke sói di giyílam. Yusufore hone hábilaiye? Bage hábilaiye. Hone hoille báiyain de. Óde óde aziya 30 bosór baade, ho bosór baade? 30 bosór, 40 bosór baade yó, ziyólor mazé 30 bosór, Zulahár góror mazé aiccíl bout bosór, 20, 40 bosór baade. Óde óde hotá honnán hoódde? Óde añára 12 bái accílam, héntu ek báiyoré bage hábilaiye, ar ek báiyoré babaye no de. Óde tóile ekkán ham goris. Tuáñrar zodi bái basara aiccó de óile tuáñrare añí ar mal no diyum. Baforé zai buzái házai lamba hozá tona ainné hoçé Yusufor dorbarot. Ela dui filot logiyé de sóuwan. Sóuwan? Filot logiyé de sóuwan. Ela bát háito boiccé de, itará ho bái óiye? 11 bái. Ki hoiyé, duizon mile ek plétot boiyó, ek sónot. Uitará 10 bái boi giyé goi. Tarár maar boitta gun. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam loi Buniyamin loi tará óilde ek maa, Buniyamin síra táki giyé goi. Hozorot Yusufe saádde mouka yián báiyor dhákottú boiccé goi. Bát háitte de fusfusai hoódde, "Ó bái, ana Yusuf, mui tor bái Yusuf." Ó ma, báiye kúciye fol maitto sar, cúmmar. Mui toré rakíbolla ki banai raká foribó? Sur banaiyaré de cúmmar kanun ze sur goijjé, ze taró gulam. Azad goillé farer, rakíle farer. Ó bái, mottú toré sur banai raká foribó, toré mui góror mazé sur banai rakím diya. En hoi baade mal mafi dóiyar hoódde, Buniyaminor malor bútore mui faní onde cúnar fiyala uá golai dis. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam. Welcome to Arakan Supporters. وأذن مؤذن, óile ayat endilla, أيتها العير إنكم لسارقون. Ó gúrar uore suwar óiye de manúic ókkol, gúrar uore suwar óiye de manúic ókkol, tuáñra bekkún sur ókkol. En hoi tará firi aiccé. Óde ki suri óiye de? Óde baccáye faní háde fiyala ibá suri ói giyé goi. Azize Misire faní háde fiyala ibá suri ói giyé goi. En hoi mattor tará sanzara cúru ói giya. Sair gottí gottí fiyala faiyé de hoçé? Buniyaminor félar bútore. Hotá buzón né? Etolla bái o muhtaram buzurg dustó, sur goríle añárar kanunor mazé, Islami kanunor mazé, añárar nobir kanunor mazé sur goríle át haçon. Hozorot Yusuf ottu Yakubor decor mazé kanun accíl de, ítarar kitabor mazé kanun accíl de, sur goríle góror mazé gulam banai rakí don. Tóile héçe ayator mazé ki hoiyé? وأذن مؤذن, elan goróinna elan goijjé, azan doinna azan diyé, óiye ki no hoó? أيتها العير, bazu azan sóbbolor mazé gom maincé azan deikké de, ki re? Hondilla óibo, manúic ibá hozot zaibo, sur mur ratiya maincór góre góre sur goré duwa. Óine ze, endilla maincé azan deikké de, manúic ibár át haça zaibo. Hotá buzí faijjón né? Etolla kúab zendilla dekíba, héndilla no óibo. Allama Ibne Rojib rahmatullah alaihi kúabor gótona boyan gorí nizor uggwá dustor. Hóde mui kúabor mazé more hoiyé mor dustó iye, koborstanor murda ókkol bekkún uçí senna pa gorér, horotal gorér, kiyólla gorér de, ó Allah, aijja Bogdador mazé uggwá sodoror bibi zibá moijjé, ó maiyafuain fúinno, sodoror bibi zibá moijjé, ibáre Robbul Alamin tui añárar koborstanor mazé no goráis. Hono no goráite mana goijjé de. Añárar koborstanor mazé no goráite no dis buli hoi, sóbbolor mazé, kúabor mazé horotal gorér de. Ibá hoddin ki mamala buli hoi, binna sore uçí aró koborstanor dháke todre hobor kurer. Óde hobor ibá hanle, ó báiyain. Óde añárar sodor sábor bibi entekal óiye. Ói niki? Óde ó báiyain, tuáñra more sinó né? Óde sinó né, beci nekkar manúic. Mui ekkán kúab hoile biccác goríba né? Hóde gorim, hoó na. Hóde maiyafua zibá moijjé ibáre koborostan yián mazé no goráibolla kul kobor lai ki gorér? Horotal gorér. Itará hóde tóile añára kobor no goijjum. Ibá bodda Allar woli, ibár kúab fúni aró kul koborostanor honó mutowalli ókkole kobor goríbolla ki no der? Ejazot no der. Ahér ekkán zagar mazé ibáre gañra félaiye maiyafua ibáre, sodoror bibi, hotá gom gorí buijjó. Uráren to asé de na mamala. Sodoror bibire gañra félaiye, gañra baade maiyafuar belaré hoódde, ó bái, ekkán aijja ratiya sópponot dekí, kul kobor olaiye horotal gorér, tuáñr bibi keén accíl de? Beçaye hoódde, añáttu sóppon fúnibar ki nái, ettú cóuk nái. Fuaye hoódde, añáre boyan gor, fua uggwá zuan beci dicár fua. Hóde añí ibár fua, keén óiye de hoó? Hóde tammar hálot endilla endilla deikkom. Hóde mammar hálot mui no zani, añár górot uggwá more faillil de goróni asé, dai asé, ibá ibá zani. Hotá muúmikká ekká betailla mikká hotá óibo, aib no goijjó no. Ó báiyain. En hoi baade góror mazé logiyé, loi zai baade buri morom morom óiye. Burire hoódde, ó zeçai, Maiyafua zibár tuñí aijja kore 40 bosór fúañti accíla, goróni goijjíla. Maiyafua ibár kessúkka gótona arekka boyan goró na. En hoiyóre buri hoódde, "Ó fua, tuiyó boc. Ó baf, tuáñr de moulovi sáb, tuiyó boiyó." Fuaré hoódde, "Ó fua, Allah Rabbul Alamine toré ekka maf gorouk, tor maaré ekka maf gorí douk. Tor maa bicí bodda gunágar accíl, bicí bodkar accíl. Tor maaye goijjé de ham duniya óiye ta honi kiyá no goré Allah. Tor maa héttor uggwá bodkar maiyafua accíl." Hoódde, "Dadi, mammaye ki goijjé de?" Tor maa hoódde, "Taba bar mikká, añí zaito ei sodoror ham loi, bebsayi loi, tor maaré félai aró bar mikká zaito goi. Tor maaye ek raitor mazé duizon tinzon morot fuain ekkore dhai dhai. Tor maaye nizor gattú thiañ di aró zena goitto, tor mattún zenar adot accíl. Dui lombor mazé tor mattún córabor adot accíl. Tin lombor mazé tor mattún maincór maiyafuaindor, háikot zaile hodún beçi ainná ya, asé né? Háikot zaa no foré. Ela to góre góre fai ki dol óile mottor. Folana folana le hóraf, dosana dosana le hóraf. Ó boin, tui hálle hóraf. Ar uggwá maiyafuar bonnai górot diba, tor dóilla maiyafua no ni. Maiyafuar to adot asé ki nai ze? Asé né? Nai. Dol óile mottor, maiyafuar duwa sari dol óile mottor. Noóile beçar hotá hoibo, noóile horor hotá hoibo. Gobu ekka maiyafua óile cúna nera de táibo. Matár kera kere kere numar félai dibo, kera duwa uggwá di duwa. Baade hoibo, "Allar rahmot, beça añár uggwá héen no gom de." Ki hoibo de? "Á boin, tuáñr uggwá gom diri." En hoór mazé gura melar gusto fúrai zaibo, tará hoile ola asottún, añára do bad do na, gobor táki duwa. Noóile nola hazi, noóile alu gula bazi. Tin bazi kessú nai. En dóri maiyafuaindor halot. Welcome to Arakan Supporters. Mane, Muhammad bhai, maiyafuaindor halot endilla ne? Duizon dol ói, tinzon dol ói, ar ekzone bana gibot goribo de, bonnai goribo de. Gom hotá gán no hoó. Óde tor mattún tinnár beci bodda bodda gunar adot accíl. Ekkán óilde tor ma beci bodda zaniya maiyafua accíl. Tor maye ratiya drink goitto, córab háito. Morot fuain ekkol dhahai aró tor maye zena goitto. Dui lombor mazé tor maye, tin lombor mazé tor maye maincór hotá ókkol beci salito. Ó toré yá, toré ekkán bodda hotá hoinné. En goitte goitte tor maye toré biyaiye. Tui aste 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 ita tor mazé 15-16 bosór giyói. Ela tor mattún duniyar morot fuain bekkún loi moza maijjó giyói. Are tui more dhaki hoódde, ziyán hoóriya, mottún mor fuar uzu ziyán zar, mottún mor fua loi nauzubillah zena goitto farer. Tui honó ekkán bebosta gorí mor fuare toiyar gorí de. Ín mui homodde no ze Allama Ibne Nozir rahmatullah lekédde gótona. En hoiyé mottor maiyafua hódor bútore ták. E duniya bena óiye ta, nizor maa loi fua loi zena goijjé de, héndilla óbore fúna no za. Ó maiyafua, tui niki óito sor, zendilla hobi hogói, thiañ laile mottú zedún mone edún lobi, tottú hámaka hámaka mor fuare dúa diya do, molle aró tottún dola gorí diya foribo. Ibá hoódde mui honó surot no dehómor. Ó zodi ibáye buddí dedde, fólana zagar mazé ekkán ki asé, hóraf gór asé, ere uggwá cúndor maiyafua asé. Ere te maiyafua ibáye leikké bangori aró ekkán ceçi tui loi zai mor fuare dibi goi. Ettót ki goré sa? Ceçir mazé lekédde fólana, omuk maiyafuaye tolloi dol óito sa, tui ki hoós? En hoiyé mottor ite ceçir duar lekédde, muiyó dol óito somor. Abar uggwáye ibár hotá hóbor di beçadde, maiyafua zibá tolloi dol óito sa, ibá beci córminda maiyafua. Ibáye fórot dinot laitor mazé, serakor fóror mazé dol óito no sar, andárot bóle dol óibo, uite córot yián mainné. Ibá hañdi mazé kúcbo tucbo lagai baade, maiyafuar dháke zai, morotfuar dháke zai foóñiccé goi. E masum morotfuaye nizor maa de hoói no farer, nizor maaye fua loi rait bóre zena gorí baade. Endilla silsila solar rogi goi hátotte, maiyafuattú gaar mazé hame rogi goi. Ela ibáre hoódde, hoódde mottú gaar mazé ki ói giyé goi? Hamel ói giyé goi, cómot giyé goi, mottú bacca ki gora forer? Félai diya forer. Beçare hoódde mottú gaar mazé gondola reng goi aró, maaró de mui 2-3 mac thaim buli hoói. Eçe tái giyé goi. Thaimor uore dhaktor dahái aró, zoruri dahái aró, bacca óiye mottor, fua gola subi dóri mari aró gara félai. Yá ekkán goijjé guná. Zettót mazé ammottú nefasor thaim fúrai giyé goi, abar ó lode fua loi zena gora ki goijjé? Í fuaye kessú hoi no fare, fuaye tar dhar uggwá maiyafua. Eén goitte goitte maiyafua entekal ói giyé goi. Ettór mazé fuaye hoódde, "Tammar gótona aró asé, toré hoóir né?" Bos gor, Allaye mor maar kobor Welcome to Arakan Supporters. Insánor bútore cáhawot asé, cáhawot yián estemal nizor bibire keén goitte hoiyé de. Nizor neká goríba de maiyafua íbar keén goríba? Gorí faribá, yar baade zodi oinno kiyóre goijjó de óile, tuñí loi aró rata kura bilot duñre de óile honó keén ki nái? Hotá yián dóri félai giyé de, Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalame sairgwá januar loiyé de, ér bútore kiyó asé? Kura asé. Allaye hoitó saádde, icára gorédde, mufassire lekédde, ó insán zati, tuáñra kurar dóilla boinno. Tuáñrar bútore kurar dóilla cáhawot, zar zar uore keén goijjó no uiththó, zibá tuáñlla hálal, íbar íkka zo, zibá tuáñlla háram, íkka no de. Hotá buzí faijjó né ze? Ehón de bái, bewafai zomana, háram ottú hálal ottú nái. Aziya asóror baade moóror agottú nái, modorasar aingar tola boi aró. Óile de eçe ar uggwá, hás uggwá bái. Eçe Arkanot táti fúañijja aiccé, fúañti dhoóñr óiye, fetture fúañijja aijjalla. Toi íbar loi aró boiccí de hotábattára hoóir. Añár bái íba baár mullukot. Bacponillóta fúañijja accílam, ehón baár mullukot hotábattára hoóir. Killí bebba hoi ekkán di, ekkán gótona onoráre buzái saidde. Besara killí di de ki hoitó saádde, ó maa bóinain. Ó báiyain, ó bái hoódde duniyar mazé ar biya no gorim. Añí hoódde kiyólla biya kiyá no gorór? Hoódde foóila uggwá biya goijjóm, Bangladecór mazé gór bani diyóm. Duwá sairgwá rum loi. Eén goijjóm, eén goijjóm. Lasottú maiyafua mor duwá sairgwá fuain tái baade, ar ezzonor fúañti lagi goi. Besarattú keén kella ar hone hoibó? Hoódde yar baade hoódde mor fara, Peramburor fara dhákottún ar uggwá maiyafuare Malaysia loi zaibálla hotábattára boinné. E maiyafuaye mottún 30 lak foijjonto thiañ hóstalla loiyé. Loi baade zeéñtte mui more gena goiccí dui beça mor buli hoi. Hotá zettót mazé maiyafuare hoiyóm, maiyafuaye hoódde mor sim, mor lombor asé de. Mui zohazuk gorón de, Imo banai de, WhatsApp banai de, sim foijjonto hoódde bollok di félaiye, sim foijjonto hoódde báñgi félai di félaiye. بے وفا سے دل لگانا کیا ہمارا شان ہے، ایک ہماری علم برباد، دوسرا بدنام ہے۔ Ó juwan fuain ókkol, zomana keén ói giyói hoór né, hát de tuáñttún, gat de ar zonor, zomana héen ói giyói, ót gorí no faridde. Ói tattún kure 30 lak thiañ magi loi toré biya gorim buli hoi há. Ar ebbar ar zonor dagoi, eén keén soler. Insán Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalame kura loiyé de, kurattú to bout, e sasa siya. Fottí din ze thelat zai aró kuraye bak de, hé thelat zai fottí din bak de goi, fottí din furi kura hín loi tákiya. Hotá buzón né de? E insán zati híne aziya tuáñr háilla mor. Maiyafuain de morotfuain loi befa gorer, beret morotfuain de maiyafuain loi befa gorer. Ó maiyafua arekzonore biya goribo buli hoi, 30 lak tiañ, 40 lak tiañ, 50 lak tiañ. Arekzonor nekar tole tái baade, tui zena goródde, itar boitta duwá sairgwá fuain beaiyaró, tui Abdullah zor goriya. Ó maiyafua, tor dóilla bodkismot, tor dóilla bera kuailla, tor dóilla niroc maiyafuain duniyat ma no táibo. Kuñri kurattún foijjonto obadari asé, ó maiyafua, tor bútottún obadari fori giyé goi. Binna sóore rata kura bak dile mottor kuñri kura bekkún dolo. Óne ze, Ó maiyafua, kiyá? Ítar fise zaile mottor, íte morotfua de tolla, rata tolla tar fúañti táke de. Ó maiyafua, tui ítattún tiañ dún háiba de yó, tui ítar fisali kán no togor. Ítattu aró tuáñgor mikká, cúndor mikká faile mottor tar fúañti zor goi. Etolla Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamore Allah Rabbul Alamine sairgúa januar luwa bái de diya. Sair lombor mazé kura luwa bái de. Ó insán zati, tuáñrattú yó cahawat asé, kurattú cahawat asé. Kintu kuraye cahawat hoçé hoçé estemal gore fatta nái. Ó maiyafuain, tuáñra nizor cahawat, ó morotfuain, tuáñra nizor cahawat zere zere estemal no goriba. Zodi estemal goró de óile, tuáñra kurale honókkan bec kom no táibo. E Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam, ziba Allar nobi ókkolor bútore beci cóñikka nobi, ó báiyain, ibá foida óiye Erakot, hoçé óiye de? Erakot foida óiye de buddiyaror górot, mamar endilla kalla. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam foida óiye de buddiyaror górot. Bafor nam accíl de Azor, baf accíl de buddiyari. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam ela foida óiye bafor góror mazé dhoóñr óiye. Dhoóñr ói baade Idot zaibálla thaim aiccé, manúic bekkún Idot zar. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó baf, añí zai no farir, añáttu biyaram." Bafe hoódde, "Ó fut, buthánar sabi wala, butore ekka buza goi." Eén hoi baade fuare di beçai, fuaye butore ki loi buzar hoi faro né, fotta ekkán furul loi baade, "Ó but, tuáñra mati kiyá no faro, tuáñra manúic kiyólla gumora gor?" buli buli kúm mari kúm mari buzar de, hare buzar de ze? Butore. Ítara Idottú aái baade but fuzibálla bekkún goillé. Saáte but bekkún báñga. Ín ham hone goilló? 360 ói tarattú but asé. Ín hone goilló? Óde Ibrahim hóde uggúa fua. Zibáre Ibrahim buli hoó, ibá añárar butore bura bála hóde hóde añí fúinni. Etún mazé Nomrud bacá hoódde, Ibrahimore ekka dóri liyó goi. Ó Ibrahim, tui báiggo de óine? Hóde añí báingi né, hone báinge? Ú bodda ware no báingi, bodda war galar mazé kuruillan di. Hóde ibá báingi, tui fusár loi cán goi. In kanu yantiqun. But ine mati mare dóile, hóde bodda war tui fusár loi cán Nomrud sáb. Eh, keçá hotá hoó sóra. E unjalo, bodda bodda hotá hoó sóra. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore furai dibálla petrol dháille, nizor baf foijjonto Hozorot Ibrahimore furai dibálla toiyar ói giyé. Hók oddo batelor lorai. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore oinor mazé melam marer de Ibrahimor baf Azor asé. Hotá buzón né de? Kintu bafe aziya oinot melam marer, aliya kiyamotor moidan more zehette kayem óibo. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame bole, bafore bole kiyamotor maçot dekíbo. Ó baf, tore mui duniyar mazé mana goijjílum. Ó baf, ekka but fuza no goris na buli hoi tore mana goijjóm. Aziya keéngori basibi diya? Eén hoilé mottor bafe hoibo de, ó but, Welcome to Arakan Supporters. Aijja mui tor hotá manim. Bafe ki hoibo de Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore? Entu ke diyan ukura tolare siyar azuri gori do. Ó but, mui duniyar mazé no mano mori, mui ahérator mazé tor hotá manibálla toiyar óiyom. Entu hotá e futo, sabe tor namaz goiyó. Duniyar mazé no mano mere, ahérator mazé manibálla toiyar óiyom duniya. Héen hoilé mottor hoibo de, ó Allah, ó bái, fuaindóttun bafolla, bafmalla keén ador sóiya? Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame hoibo de, ó Robbul Alamin, Azor ibá mor baf no ni, mor bafore tui baza zana. Héen hoilé mottor Allaye hoibo de, ó Ibrahim, tor baf ibá mucérek no ni, aijja din mucérek loi imandar loi honókkán egana no táibo. Aijja bana egana táibo de, musolman, musolman egana táibo diya. Héen hoilé Hozorot Ibrahime Allar arcor uzu sai, Allattún sual goríbo de ottór mazé, atikka bóle Allah Robbul Alamine Hozorote Ibrahimor baf Azorore faikána dewa gulfuduni asé de, hóbor kure de gulfuduni asé de, gulfuduni cókol banai aró kesallai maikká daikká ói zaibói goi. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame hemmikká zaibo de ottór mazé, ar bafore no dekíbo, uggúa gulfuduni dekíbo ya. Hozorot Ibrahime lati mari aró nizor bafore nize bade jahannamot félai dibo. Ortát nizor bafe furai dito gille, ó bamma kolot de musolmanor murobbi ókkol ekkena gorí fuainde 19 bosór dóilla mattor bodduwa diya cúru goró sa. Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamore Erakor mazé furai de ottór mazé honnúa dua accíl, honó fuain, nizor baf Azor foijjonto fuaite accíl. Óilor mazé fetun del dháre de yó baf asé, hottá ókkol dhára gorer de yó baf asé. Nomrudor hátor mazé, botti hátor mazé tal de de baf asé. Kintu kiyamotor moidane kaiyem óiye mottor Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalame nizor bafolla Allar dorbaror mazé suwaric goijjé ki no gore? Goijjé né? Tóile hadis ibár zoriya buzá zadde fuaindottún baf malla ador beci. Fuaindor ador baf maye loi no zane de. Ete bou uggúa aille mottor, buani beci hotó no zane asé maye uggúa bafe. Buani hát din bade to bou ducmon ói zagói, añí kessú buzí kúl no fai. Amor bou, amor bou gottú giri bou, enga hane te te buin jai. Tor bou, tor bou gottú faibar niki? Coitani hoçiya. Fua zette 7 bosór ói zaiboi, mattú bicán alok gorí fela foribó. Báiye boinottu fúañti bicán forok gora foribó, boine boinottu bicán forok gorí fela foribó. Coitani hoódde, fútai zamor bogottu giyói diri, bura coitani. Ar zonor ziyór fúañti gúm zar diba, tui ki nuaiyédde? Bodda nuaiyédde, foila be bodda saijje tiañ foicá dibo, durus kura aibari. Hotá buzón né de, moza moza biyani kualai mollai doi dibo. Welcome to Arakan Supporters. Fua asé né, bekta mori zar hottá óiye de bóle, ke bekta mori zar hottá óiye de ki? Iín añí hoiddé misá hotá no, hók hotá? No hó? Kiyá? Añárar decór maa ókkolottu ki nái? Elóm nái. Fuaré bouwor loi kúci dekón, maa bafor izzot. Góror mazé beça beçi hoijja dito aile, hotá buzón né? Beçiye beçar uzon matile, beçaiye beçaire ki goille zalaile, hámaka maincé no hoibo né? Fua ibáre maye keéngorí biyaiye, keéngorí hassa cíkaiye no hoibo? Ziyór hoibo ki no hoibo? Ibá keémma de hozani, sainda gaiya sañra di, maa de baha óiye de bálla, hoibo ki no hoibo? Bou zi, hoine? Bou zi zamai, fua bou zodi gom táile maa bafottú kúci óde, perecan ówa foredde. Decót soledde biyaramor hotá hoidde. Hoine fuain? Ó murubbi sáb, zobbo da tuiyo bou ainnos. Niki maa bafottú fua bou gom táile kúci ówa foredde, niki perecan ówa foredde? Ekkena gorí beraite gele, "Ó bái, tuáñr bou to keén asé, ki hoiyum, fua giyói de hoddin, ar te beçir hoddin asé, aró moólir hoddin asé na?" Allahu Akbar. Hare buzaitam. Kintu hadise hoódde Hozorote Ibrahim aláihis salatu wassalame kiyamotor bic bazaror maze bafolla suwaric goribo. Hotá buzón na de? Tóile fuaindottún baf malla ador asé de yían buzá zar ki no zar, zar na de? Endilla fuaindóre yó baf mattún ador gora foribo. Hotá gom gorí buijjó de? Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor óinar maze melam maredde ere cúndor baf asé. Allah hoódde, "Ibrahim, añí tuáñre nobi banaiyum, añí tuáñre Kholilullah banaiyum." Ki banaiyum de? Añí tuáñre Kholilullah banaiyum, tui perecan no óiyo, ocanti no óiyo. Allaye Kuranor maze hoódde, "قلنا يا نار كوني بردا وسلاما." Añí Allaye hoiyí de Ibrahimore óinar maze melam maribáre fúañti fúañti ói. قلنا, Allaye hoódde, يا نار, ói, tui zagói, بردا وسلاما. Óin tui thánda ói zagói, thánda ó no hoba na. Salama uggwar bútottún lagai diye Allaye, kiyá? Beci thánda óile Ibrahimottún thánda lagibo. Óin beci thánda ói no zaigói, borof boni no zaigói. Baáttun óin zole, bútore Ibrahim jonnotor baganot. Kintu meli baade Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalame azar goi kiyé nai, baf ó nai, ar mor fúañti mai ó nai. Te cíyanor mazé keéngorí tákim? Ze decor mazé mor bafe foijjonto more fúrai dibálla petrol dháledde dec. En hoi baade zar goi de ottór mazé Ibrahim juwan óiye, zate zate ekkán decor mazé goille goi, goli baade Hozorot Ibrahime saádde, e decor juwan ókkol bekkún bottákkan ekkán házaiya moidanot, bekkún hátar dóri tiyai giyói. Hotá buijjó né ze? Hátar dóri tiyai de ere Hozorot Ibrahime fusár lodde, ó hoitta hoitta báiyain, tuáñra zaga yíanor mazé engorí hátar dóri kiyólla tiyaiyó, ki óiye de ekká more hoó na. Etunor mazé hoódde, ó bái, e decor baccá zerfualla bafe zamai bout tuwaiyé, zerfuattú no haçe. Ahér bafe decor mazé oçar di félaiye de, zedún biyar laikká óiye de juwan ókkol asé bekkún dhahaiyé. Hotá gom gorí buijjó ziya? Baf zamaite basi félaibolla hátar dórai diya. Hozorot Ibrahim hoódde, bout zonottu aró biyar zon bála buli hoi, fissá kiyólla tákim buli hátarot tiyai. Hotá buijjó né ze? Hátarot tiyai de ere baccá zerfua. Gúrar uore suwar ói aiyér de ere bout dilla rewayat ókkol asé, gúrar uore suwar ói zamai sai, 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 sóbor matar mazé aái baade Hozorot Ibrahimore thani loi. Lotari uiththé né ze? No buzó né ki hotá? Ye Allah ki nobi hai. Ibar Allaye basi loiye de. Hozorot Musare Kolimullah, Isare Ruhullah, Ruhullah tofsil goijjé né fuain? Hozorot Isare Ruhullah kiyólla hoódde? Hozorot Isaye tuáñrare gótona boyan goijjí, murdare ziyata gorí faitto, fut loi aró faik banai aró ki gorí faitto? Gom faik banai faitto, tolla Ruhullah Hozorot Isare. Hotá buzó né? Añárar uggwá beci dór sual gore, bazi or battú beci zana asé. Abar Isare Ruhullah hoile hoile na, amar matá hóraf ói zaiboi. Hotá buijjó né? Musare Kolimullah, Adamore Sofiullah, Nuhure Nojimullah, Hozorot Ibrahimore Holilullah, Allar dustó bana goi fellai. Ó Ibrahim, eda hottú baf giyé goi de, zeéñtte baf ma ducmon ói zagoi, biya goille éñtte ador hattú gora foribo. No buzó né ki? Beçattú óile ze, abiya taále maye hánda boratot fore diya nahái rakí de, biya goille kiyólla tolla raá no foribo, riya óibo. Ó ki no hoó? Hoó né? Tuáñra biya goijjó de fuain nái? Hotá yián hoitó saidde, buzáit saidde, tuáñra entú gura gura mosola ókkol nelai diddi. Zeéñtte manúic baf mattún biya goille dur ói zaibo, yátte ador hattú gora foribo, bebittú gora foribo. Hozorot Ibrahim aláihis salátu wassalamore Allah Robbul Alamine ekela fone buli Allah Robbul Alamine maiyafua zuu gorí der. Hozorot Adam aláihis salátu wassalam jonnotor mazé, zeéñtte Allah jonnot banaiyar diye, etunor mazé Adamottú gom no lagedde, Allah Robbul Alamine tuáñr domor ma Haware cáittanattún banaiyar diye ki no de? Óile ze, ibá Adamor zí óiba no hono? Ya, biya de ibáre zí baf hoó, nene de ibáre ki hoó? Morot óile fua hoó, maiyafua óile ki hoó? Zí hoó, añárar Maulana Husén Ahmod sáb hoór, zí dó baf bonti, ma dó zí bonti, fot bái aá foribo. Fot hoile buijjó né? No buzó né ki? Ibá hontún aille de, dhákottún, furare hono fua hoi faribo né? Hoó na, galot fua nele de ibáre hono fua hoi faribo né? Ibá attún aille Allar rahmot, ibá añár fua goi na, ador gorí faribo né? Tóile fot bái aile ki bonibo de? Baf ma bonibo de. Morot fuaindór kúci, Allaye Kuranor mazé hoór, ki hoór? خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Kuranor mazé asé ki nái? Allah hoódde, añí tuáñralla foida goijjí faidalla, tuáñrar bútottún maiyafuaindóre kiyólla foida goijjí de, لتسكنوا إليها, tiáñ zai ar ekká cánti fosfan. Ela beçit tákile zodi ocánti óttu óile, bazu manúic górot zaite no saá, ehón zaile mottor baade hoijja dibo na, ehón hoijja dibo. Allah hoódde, لتسكنوا إليها, e hoin ayat né ibá? خلق لكم من أنفسكم أزواجا, mui tuáñralla foida goijjóm de tuáñrar bútottún bibi ain. E maiyafua fúni lo, toré banaiyé de kiyólla hoibar né? Toré banaiyé de beçare zalaibálla no, bammar hotá dóri duñribálla no. Hoóne ze, toré banaiyé de beçattún matá gúraile sibi dibálla. Hindu ókkole hoó de, ठंडी में बनूंगा कंबल, बारिश में बनूंगा छाता। Hoóne ze, बारिश में बनूंगा, ki hoó de? سردی میں بنوں گا کمبل، بارش میں بنوں گا چھاتا، mane, گرمی میں بنوں گا پنکھا. Goromor thaimor mazé tottún bisoin loi beçare bisi diya foribó, añáttu kela uzu bisa forer, yannot luwa foribó, tottún bisaiya foribó. Foribó né ze? Cítor thaimor mazé tottún beçare cín no goró mangori táa foribó, moribo, hotóra mangori. Cítor thaimor mazé tui dure tái no faribi, mazottún nati di no faribi, fua di no faribi. En gorótte bisar beci aiyé. Hotá buzón né? Bazi ki goijjum? Welcome to Arakan Supporters. Kene óiye bazi? Hóde maze mati, nati uggwá noóile hóde fua uggwá diyé re. Besarar cík tan dóri tui mazottú fua uggwá di félai elle, e besarar hálot tan ken óibo? Allah ye Kuranor maze hoódde, "لتسكنوا إليها." Añí hoóidde ni, e fuain, e Kuranor maze asé né? Kuranor baáre giyé aró fattór mariba. خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Mane, mui tuáñralla foida goijjóm de, tuáñrar bútottún maiyafuain kiyólla, لتسكنوا إليها, tuáñra ki goríballa, cánti faiballa. Cánti keén goríba de? Goromor thaimor maze fen no táile ekka bisi dibi, gaa dúite táile ekka fit doli dibi, faribó né ze? No buzó né ki? Cítkálor thaimor maze tui ekka hombol tombol cúndor gorí zaba dibi, tui ekka dake tábi. Toi cíkka baric óile ekka bizi fori aile hoor kúlile bi longi yián bodoli dibi. Óre loi na to longi óre óile mottor yián házir gora asé. Ham óibo né ze? Ki hono hoódde Kuranor tofsir ar Allah ye لتسكنوا hoiyé diyé. Allah ye hoódde hotá hoói hombol zaba di, gaa dibi di, matát tel diya di, fona tulba di, tengor nok kaçi di, bekkún óibo niki Allah ye? Hona? Añí hoóidde hono Kuran ba, sasa hono Kuran ba ar hoóinna. Nakala mato. Allah ye hoódde لتسكنوا إليها. Tuáñrare beçi di di, ó maiyafuain tuáñrare banai di, berar dake ekka cánti foban. Aró ki hoór? وجعلنا بينكم مودة ورحمة. Añí beça beçir dormiyanor maze muhábbot ar rahmot foida gorí di. Diyan diye hoór Allah ye, muwaddot. مودت کا معنی پیار، ورحمة، رحمت کا معنی ایک دوسرے پر قلب نرم ہونا۔ Rahamotor maána óilde rikkote kolob, bura hale. Óne ibar galossan fíçe ói giyé goi, buijjá to mon kesa táki giyé goi. Hotá buzón né? Yá, zikka beça sári di beçe, buijjá sári buli Allah hoódde, وجعلنا بينهم مودة ورحمة. Añí beça ar beçir dormiyanor maze ador oddo rahamot gorai di, hoicca ala ador goribi, bura hale buijjar kiyal tui rakíbi, burir kiyal tui rakíbi. Hotá buzón né? Ar bazu buri ókkol asé de buijjá, ebar agottú bekkún hábila. Toi añí ede nai gele waz mone hoittá na borat gori dilam. Hoittá na borat hoile buzó na? No buzó? Buijjá bole mas saito giyé na? Sara sara to ekka bura semikka manúic eriya. Sara sara Allah dile 50, 60 no ne. Ar dibon nobir bosfati ar 5 bosór asé diri. Añár baf tara entekal óiye de háit tinor maze. Besara duk gori mas saito giyé. Bodda bodda rastar gorom maze zai maijje de bole. Añára ki Kuriyan hoitte na bái, howa na bái? Monot táke na hoitte na bái? Ela gorílla de feçáiye, din lagiyé de uwa. Salatul duha thaim óiye. Hon thaim? Salatul duha óilde bel thík óibar agottú fore diba are. Buijjá, buzó gún ikká manúic. Salatul duha foitte burire hoiyé de rani bari cúndor fúañti aiyó. Buri buijjá ebar agottú añárar uán gura hábi dai. Óitta na moza duwa bade. Hoi, feri mailla motta to sirat ku roshni ele duwa. Buri ká baitta nikko bo sak gura hábi dai. Hábi dai bade ela. Buijjá zattan maze salatul duha buri bát háito aicce, bát háito no boiye na. Buri hoódde bát an biri, bát ainne buri aró to aró són loiye. Hotór maze yián hoódde na zul zul loiye, buijjár ekkán de buri ekkán loiye. Buijjá ekkán hái bade ar diyan angucá na biri, uni házir na hái miri. Yá ki tui hoódde na hoódde sóbiya buli táizo niki? No buzó niki de hotá? Mazu biri ene ene beçar gul loi loi. Piyaz ek bosta anile loi zai bade dui bista tin bista marot di fela, marot gor dake óile. Bala mas sóbo ane tinna marot di fela. Hotá buzó né? Beça, beça ita hane kul nabar. In hore, mas hore, mas sóbiya niki, piyaz sóbiya niki, hoó ki no hoó? Buri ela ki hoódde? Hoódde hoódde ne, sóbiya niki, ken sóbiya niki, tore mui kuriya mas diyen hore, hoódde hisab no na. Hoódde hoódde hisab hoódde. Ó buijjá mas saito giyós, hoódde na báiyos, buri. Hoódde hisab, buri. Ene, héntu diyan buri, óde diyan buri ói de félai. Buijjár moddé duwa. Ar asé añárar diyan haçaró kuraró. Añárar to diyan haça kura diye goi. Ar asé 16, diyan hotá buillo, totu diyan buri ói de. Ar asé 12, diyan hotá saró. Ar asé 10, hoódde diyan óiye, nakor mazé fóñs fóñs óile hoto musót dahái no fare, manúce faribo né? Ar asé añctho, hoódde diyan óiye soto óiye nosto. Ar asé só, diyan óiye hoódde goho, ar asé sair, diyan hoódde bair, asé diyan tui ekkán mui ekkán eri. Hoódde banaite gele. Ar bari ar goriba na? Keno? Abar buli ane? Ó boijja matta to giyo, koi bena baiyos gori, entun diyan buri. Ar asé 18, diyan haçaro, kuçaro. Ar asé 16, ó boijja diyan hotá buillo. Ar asé 14, diyan hotá baddo. Ar asé 12, diyan hotá saro. Ar asé 10, diyan nakot óiye fóñs. Ar asé añctho, diyan óiye nosto. Ar asé só, diyan óiye sommaze go. Ar asé sair, diyan hotá bad. Ar asé diyan tui ekkán mui ekkán. Ó bazi, héndilla beçá engulun asé, beça hamati hamati dóro táile, matta gudun ze sai, engini ki ento ma laz der, boin laz der, bái laz der, ar asé, asé inti bái hábile. Ó besara baba, Allah hoódde, "وجعلنا بينهم مودة ورحمة." Añí Allah ye tuáñrar dormiyanor mazé ador ottó muhábbot foida gorí di félaiyi. Ador ottó muhábbot, rahámot. Rahámot mani ekzon Allah ekzon Allah, hoicca hale muhábbot, bura hale ki? Rahámot. En gorá foribó ki no foribó? Foribó né? Ela añára bibi, bibittún hocomore kodor gorá foribó, hocomottún bibire ador gorá foribó. Tóile góror giristi cúndor óibo. Allah Rabbul Alamine Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamore nizor bafe biyufai goijjé, faijje goijjé, báiye goijjé, maye goijjé. Ze thaimor mazé bar kule maincé hoijja dile, gail dile, marile, hare buza? Baf mare né? Ela hé zagat zodi baf maye zodi tuáñre óinar mazé fura dibálla petrol de dui di, deci anar mazé tai to mone hoibo né? Allah hoódde, Ibrahim, tui ocánti no gorí, nelibar fuañti fuañti. Ze thaimor mazé zare lage tare diyum añí. Maye bái basi loi de hare? No buzón niki? Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamore basi loiye, basi loi baade bafor dháke loi giye. Bafu tin dara accíl, bafe hoódde, "Ó ze fua ibare no sinomor, kintu fua ibar cérattún nekkar ibá, cér dhoóñr manúic ibá, cér, ó ze tor basi lowa beci barik buzonor. Ó ze tui ziyánor mazé razi, mui yíanor razi." Maiyafua ibar nam óilde Hozrote Bibi Sarra aláihis salatu wassalam. Ó fuain buzón né? Ela, bazu mela fuainde gono gono nuaz foille ebar attún olor ehón. Mui tuáñra bou félai de na, ehón goromor fuain na fuain. Ehón mamela beci betal, ehón mela fuainde style. Fulentu mari aró matá tuillam, matá hawai aigge ehón bile ke tare bode. Hotá buzón né? Tuáñra bou to gono hoó na, ar ki ehón mela fuainde gom gorí sole de, bála gorí sole de, ítara ki no gorer? Fosón no gorer, talla bazi ol beci huciyar. Kintu dindar beça loile aijja no buzile hailla buzibo, hailla no buzile foóru buzibo. Nizor bibire muhábbot goribo, ador goribo. Hozrote Bibi Sarra aláihis salatu wassalame Hozrote Ibrahim aláihis salatu wassalamore górot loi zai baade zibon zabon gore. Bout din górot táikke, hono din górot no hoó. Bafe, baccár górot táki baade, ela Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamottún nizor hóoror decóttu neeli zaito mone hoór, hóor loi mocuwara goijjé. Bibire hoódde, "Mui musáfiri neeli zaim goi, tui dhoóñr maincór zer fua." Bibiye hoódde, "No. Añár baf, añálla tuáñr fore bec ói no fare. Tuñí ziyán zaiba, añíyo híyan zaiyum de. Tuñí ziyán loi zaiba, añí yá tiyán loi zaiyum de, moriyum de. Añáre fuañti loi zo," en hoi Hozrote Bibi Sarra aláihis salatu wassalamore fuañti loi, palkir bútore golai loi, uñçor uore suwar gorí, Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalame Misir giyé, Misirottu abar Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalam hijrot gorí mulke Cam giyé, mulke Camottu hijrot gorí Misirot zar. Misiror mazé gole gole ottór mazé Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamore cekor mazé tiyá gorí félaiye. Hozrot Ibrahimor hoçiyar fusár loiye fulice. Añí fólana decor. Ibá ki? Óde kul, kúlto no sar. Kúille, kúli sar de Hozrot Bibi Sarra aláihis salatu wassalam. Allaye nobilla ze maiyafuain basibo, e maiyafuain niki nekkar óibo niki bodkar óibo? Cúndor óibo né ocúndor óibo? Tuáñra nobir mirasdar hoódde no ni? Ó fuain, nobir mirasdare nobiye zeén goijjé eén gorá no foribó né? Tuáñra kiyólla hala uwá thiañ di aró basi lo? Ó na, e fuain, takálla mato. Tuáñra kiyólla hala uwá thiañ, tuáñra nobir mirasdar hoódde no ni? العلماء ورثة الأنبياء hoddé. وإن الأنبياء لا يورثوا دينارا ولا درهما. Hútbar mazé fottí din fúnor, ulama ókkol nobir mirasdar, nobiye tiañ foicár mirasdar banai de no. إنما يورث العلم, nobiye mirasdar banai de kiyór? Elomor. Toi nobi zendilla endilla ówa no foribó né? Ela tuáñra hala ówa ken basi lo tiañ diyaró. Zoutok loi, tiañ loi hala ówa basi lo, e guza bisar aiyé de bana hala ówa. Hotá buzón né, kiyá tiañ loi de? Yá ikká nazar odin hoóbile lamba óiye din hoó. Bái o muhtaram buzurgo dustó, Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamore Allaye zibá maiyafua diyé nizor zibonor fúañijja, Hozorot Bibi Sarra, Sara no, Bibi Sarra, rar uore toshdid goríba Bibi Sarra aláihis salatu wassalam, zibá hé zomanar maiyafuaindor bútore uttom cúndor, pak daman maiyafua, Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor de falki kúl. Hozorot Ibrahime falki kúille, óde Feroun bacca, Misiror mazé zeto bacca óito, etuare ki hoó? Feroun hoó. Bangladecor mazé prodhan montri hoó, mane India Pakistanor mazé uzir azom hoó, Bormar mazé tamadda hoó. Bekkún ek maana óile. Misiror mazé raza ói dibare ki hoó? Feroun itar nam no, ze hono raza, iba Musar zomanar Feroun no. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor zomanar mazé raza accíl, itar nam ki? Lokob óde ki accíl? Feroun accíl, nam ekkán alok, nam ekkán ki nam hoiyé añáttun fora giyé. Logiye loge baade hoódde iba tor ki? Hoódde iba añár boin. Fotór mazé bibire hoódde añí tore boin hoiyum. Ei ruiye zominot tui loi mule baade ar musolman kiyé nai. كل مسلم إخوة, Allar nobi hádisor mazé hoiyé, hár musolman ki bái bái, boin boin. Nizor bibire honikka boin hoile, boin boni no zaiboi. Hotá buzón né? Atikka ó ma hobe sai. Boin hoito hoiyé huzur aijja wazot mammaiya tar hó mana. Kintu no hoiyé ói né? Betal ói zaibo mamala. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam hoódde ruiye zominot tui loi mule ar honikka nai, imandar. Mui tore boin hoi. En hoiba de logiye, Ferounne oral di belai ibare gosolhana loi zai baade hossor bodoli de goi. Ite bole beci bormac accíl. Muslim Corifor rewayot. Añárar Molana Anwar sábe, añárar Cekul Islam forai. Ferounor bibi Sarar gótona aijjó yad asé, fañs olot yodó. Zena goittó sór Hozorote bibi Sara aláihis salatu wassalame Allar dorbaror mazé foriyad gorer, "O Robbul Alamin, حد سے ابتر ہو گیا میں، حال میرا ناساز کا کر میری امداد اللہ، وقت ہے امداد کا، کاش میں بدکار نالائق ہوں اے شاہ جہاں، پھر تیرے در کو بتا اب چھوڑ کر جاؤں کہاں۔" Ó Allah, mui uggwá beci pak daman maiyafua, hono morotfuain di more abiya tata di dóri no fare. Abiya ebar oinno mottú hocom tara di more zena goitto sar, Allah tui more basa. En hoi dua goribar fati fati Imam Muslim rahmatullah alaih rewayat formar, فصلت يده. Ferounor át keén ói giyé goi? Sór ói giyé goi, lur ói giyé goi. Ite hoódde maiyafua, tui beci nekkar maiyafua óit faros. Molla ekka dua gossá na, tor Allar dorbaror mazé mui tore burai no gorim. Dua goijjé, gom ói giyé goi. Abar át der rasi raái no fare. Hotá buzón né? Ruza dóri háitte somot dekíle, ruza báñgi dilé falla kiyé nai, ere kisím goijjé faní, enke thánda ó zani engoi, háito no sá maincé. Ite yó ruza dóre, háitta somot deké na, dito sar, Allaye abar فصلت يده, abar átore sól gorí dilaiyé, en goitte goitte tin bar ói giyé goi. Tin bar baade hoódde, ó fulic ól, maiyafua ibare ziyán tuainno, yián mazé barai dogói, ibar dóilla ar uggwá maiyafua asé, bazi rowayotor mazé itar Ferounor zerfua hoiyé, ar bazi rowayotor mazé ite zena goitto ainné dóri ainné de cúndor uggwá maiyafua buli hoiyé, maiyafua ibare yó bibi Sarar fúañti dói. Bañdi banai dogói en hoiyé. Bañdi banai dogói en hoilé zerfua de buzá no zar, dóri ainné de maiyafua. Maiyafua ibar nam ki nam, ó fuain, monot asé né? Hozorote Bibi Hajara alaihis salam, Bibi Hajara alaihas salatu wassalam. Ibar nam óilde Bibi Hajara. Ki nam? Bibi Hajara. Logiye loi zai baade ela, roiye góror mazé. Táti táti bibi Sárrattú baccanor, bibi Sárra bas. Kosomoré hoódde tuñí uggúa nobi, tuáñttún wares laibó, tuáñttún fuain laibó, tuñí bibi Hájarare ki goró? Biya goró. Bibi Hájarare biya gorai diyé, biya gorai diyaró thaimor fore bacca óiye. Nam raikké dé Hozorot Ismail alaihissalatu wassalam. Añárattú gótona, añárar nobir bafdada óilde, nobi óilde Hozorot Ismail alaihissalatu wassalamor nosolottú. Hozorot Ibrahim Kholilullah alaihissalatu wassalamor nosolottún Hozorot Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا وابعث فيهم رسولا hoiyaré dua goijjé dé hone? Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam. Añáráre nobi dibálla, añára jahannamot no furibálla. Nobi añárálla hone maiggé dé? Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam. Allah Rabbul Alamine feroinne bibi Sárare zena goitté loi gilde bóle fotót kul forda hótai di felaiyé. Diba de nizor bibire keén keén gorér no gorér, bekkún Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam bóle suké di. Ela neka goijjé aní bibi Hájarare. Fua uggúa óiye Hozorot Ismail bóli nam, bacca óiye mottor bibi Sárrattún, hótin nari cúru óiye, héçe ettú asé diyar amiya. Hotá buzón né? Nobir górot uggúa aiccíl. Eçé no táibo né? Ela bibi Sáraye hoódde, "Ó Ibrahim, tuáñr fua Ismailore hoódde tuáñr bibi Hájarare mosúkor ator gorí felo. Añáráre hoódde Bormar duan no hoó. Sukor ator gorí felo" bóli hoói. Hozorot Ibrahime honókkane juab no der. Táti táti arek din Allaye hoódde, "Ó Ibrahim, tuáñr bibi Sáraye tuáñr hotá ziyán hoór yián tuñí mano." Allattú arekkán monca óiye. فعال لما يريد bóle ki gore, mulazir bed hone buzite pare. Adome gundum háibo de age zane, tokella bicto maze gundum raki diye, emene goijje kella goitto mukabala. Insán zati to fórista loi mukabala goráibolla, insán zatire fórista zati buzáibolla, Allaye Adome gundum háibo de zane, zane baade yó ki goijje? Adomore hoóre diye, gundum hoile hoó, gular nam no dóre, ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين hoóre Allaye. Tuáñra duní gas ibár koribót de no hoiban hoóre de, gas ki gas no hoó? Allaye hoói fari baade yó gundum rakí diye, gas gula, gas ibá rakí diye. Allah Rabbul Alamin ottu arekkán monca óiye Allattún Baitullare abad goittó mone hoór. Hozorote tufane Nuh alaihissalatu wassalamor tufanot Baitullare foila bera goijje de. أول بيت بني للناس ببكة مباركة. Ar koi ayat fore zargoi. Duniyar maze zominor fuçor fore Baitullare Mokka Corifor maze Allaye foila cúrut ki goijje? Fórista ókkole bena goijje. Fórista ókkole bena gori baade abar Hozorot Adome ki goijje? Bena goijje. Hozorote Nuh alaihissalatu wassalamor tufanor maze Baitullah báñgi giyé. Harom ekkán, Baitullah ekkán, hotá gom gori buza foribo. Harom hoóde yián Baitullah saira hottor mosjid asé yián. Baitullah hoóde yián saidde ware gelaf safai agan. Baitullah tufane Nuhor maze báñgi giyé goi. Allattún Baitullare do Mokkare ki goittó mone hoór? Abad goittó mone hoór. In Allaye fare de, Allattú ziyán mone yián goribo. کسی کو بخشا ہے تاج سر پر، کسی کو در در پھرا کے مارا۔ نہ جانے کوئی بھید تیرا، کسی کو سولی چڑھا کے مارا۔ کسی کو بخشا ہے تاج سر پر، کسی کو در در پھرا کے مارا۔ عجب ہے تیری ادا نرالی، کبھی جلالی کبھی جمالی۔ نہ جانے کوئی بھید تیرا، کسی کو سولی چڑھا کے مارا، کسی کو سولی چڑھا کے مارا۔ کسی کو بخشا ہے تاج سر پر، کسی کو در در پھرا کے مارا۔ نہ جانے کوئی بھید تیرا، کسی کو سولی چڑھا کے مارا۔ Hotúne tui honna bana de haré bana fatta nái. Hotúne raza bana de haré raza bana fatta nái. Hotúnor mazé tiañ haré de haré gorib bana fatta nái. Hotúnor mazé gorib haré fuañga bana fatta nái. Allah hoódde añí zani de. Zaré zetúnot dile Allah faida óibo, kiyan goríyum nái. Añár bonda añí banaiyí de. Welcome to Arakan Supporters. Añí bonda añí no buzér buli bonda añí age diyan no diyum gura fuare. Cúndor ona añáttu anti lage cúndor lage buli dile dibo no hono maye. Zalla ziyán boro, Allah tare yián no dibo. Allah hattú otúnor mazé farar ham, dinor ham, modorasar ham, hattú otúnolla fatta nái. Cáire hoódde, کسی کو بخشا ہے تاج سر پر، کسی کو در در پھرا کے مارا. Hodúnore tui matár mazé cúnar taj di buá garaijjós, ar kessúre maincór dore dore hóram mariyós, ibá tor mamela, kessú buzí no fare. Kessúre tui golar mazé ken ken Allah ya. Thík ke lage de rait fúrai zaibo Allah. Soddamore 27 bosór hókumot gora di. Hotá buzón né? Ar de Allah ze kuçor mazé Soddamore maincóre fáñci diye, hé kuçor mazé Allah Soddamore loi za fáñci. Í ki hoi no fare? Hotá buzí faron né za bái? Ze koumore duniyar mazé aijja tamam duniyai hingsa gorer, óit fare koum íba duniyar mazé ekdin barik koum óit fare. Duniyar mazé Yurop, Afrikar mazé hingsa goitto hala koumore, hala koum gari tuçile lal koum no uiththó bóle. Aijja hala koumor aidiyare duniya soler. Hala koume Kuran forile asman fari zaito sa, zomin siri zaito sa. Ze hala koumore duniyai ki goitto, hingsa goitto. Hotúnor mazé Allah hattú ki ham loibo? Hotúnor mazé Allah fare hoddúr loi zaibo? Ó bái, añí fohór goribar nai. Aijja añár duniya háilla arek zonor, foóru arek zonor, foóru arek zonor. Hotá buzí faron né bái? Allattún monca ziyán asé yián fura goribo. Allah Rabbul Alaminottún Mokka Corifore abad goitto mone hoó. Bibi Hájarare hoódde Ibrahime, ó bibi Hájara, nalo, faní tani bori lo, bát tat bani lo, hoódde hoçé zaitam? Zaiyum goi ikká. Hoódde ela hotin niye, hotin hoódde andor hotin, kosom gori hoódde. Añí eçé aiccé de baf mare sai zaitam. Ibrahime kessú no hoór. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Nobi ókkole nizor manúcor hotá hoi no fare. Nobi ókkolor remot hore Allar átot. Zetúnor mazé ziyán hoito yián keéngori faribo de? Hoi faribo de. Nizor bibi Hájarare hoódde Ismailore loiye Mokka Corif Baitullah báñgi ar ó bái ain. Háji ókkol hójot giya, añára to no zai fara koilla, hoñtté zai fari hone hoibo. Ibrahim Holilullar azan fúinni no hone hoibo. وأذن للناس hoiyé maincólla azan de hoiyé de re, azan íba añára fúinni no hone hoibo. Elan fúinni no hone hoibo. Baitullah tufane no mazé tui koi roiye. Baitullah dháke loi zai Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame nizor bibir fuare Allar icára loi ammade ki goijje? Eri daiye Hozorot bibi Hájaraye hoódde, "Ó Ismailor baf, hoçé zor goi? Añáre ene ekkán zagar mazé, zagar mazé faní ó nai, manúic ó nai, hána ó nai, gór ó nai, bari ó nai, hoçé eri zor goi?" Ibrahim cúp. Tongi dóri félaiye. Niki Allaye goittó hoiyé de, niki tuñí goró de, niki bibir hotá dóri aró. Ó Hájara, more Allaye goittó hoiyé de, tóile zobe tuáñr dorhar nai. E maiyafuwa deikkó na de. Eri zargói eri ó bái. Nizor hoillar boror fua Ismail ziba fore zai nobi óibo. Hájara ziba nobir ma. Jabale Rahamotor fittá hottú zai Baitullare muúntu loiye. Jabale Rahamot onora deikkó de manúic táibo. Baitullar uzu mudi dua gorer, Robbana no Robbi ba. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ki cúndor dua gorer de Hozorot Ibrahim. Ó fuain, ibá dua hone goijjé de? Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame sukor bani bana di dua gorer. Robbana, ore more banaiyé de Allah, inni askantu, mui eri zomor goi, min zurriyati, mor fuain fuain cúaindore, biwadin, en ekkán gola sirar maze, gola sira, e rasta, e kuta, e bari, e zaga no accíl re. En ekkán gór asé, ammá de gaire di doroin. Ze zagar mazé honó kétiyo nai, két tola nai. Eror modde zagar, ei Kuranor mazé asé de, Kuran ayat de, "عند بيتك المحرم", tor Baitullah dakiya, "ربنا ليقيموا الصلاة", Allah tará nomazore kaim goríballa. Ere dekí Allah, nomazore kaim goríballa, "واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم". Ó Allah, tui manúic ókkolor bútottún hodún maincór kolbore tui Baitullar uzu firai de. Tafsirot lekér, ere Jalalain Córif foratte boro boro alem ókkol asé. Hozorot Ibrahim e zodi "واجعل أفئدة من الناس" lofzo min no hoito mana. Min baziya buli hoiba. Mane ki, baz maincóre tui Mokkar uzu kolob firai de. Zodi lofzo min no hoito, duniyar boddin foijjonto bole Baitullah saibálla ki goitto, Mokka saibálla arzu goitto. Decor manúic zar goi bidec, san ulile fosintun, Allah fani zorer sukottun, dil haner biyagunottun. Tuáñ goijja zar goi Mokka Corife, zai no fari bára goribe, Mina zaiya fattor maittan, boiccoc dunniyar mukottun, Allah fani zorer sukottun, dil haner biyagunottun. Beci arzu lage, Allah e hottolo za hozani. Jobolor Ahamot, Hajore Aswad, Mokam Ibrahim, ó Allah, Arfator moidan, in hotte saiyum de. Baitullar cúnar sirire, cúnar cókore sinat bazai, cúnar doroza sinat bazai, hotte dua gori baitun de. Hozorot Ibrahim aró ki hoór, "واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم." Manúic ókkolor bútottún hodún maincór kolob tui Baitullar uzu firai de. Aró ki hoór, "وارزقهم من الثمرات." Ó Allah, tui tarare kulagaror rizik ókkol de, "لعلهم يشكرون", háiyaré tor cúkur gorí fare fán. Tamam duniyai banar gom gom ciz ókkol, mobail ot agottú Saudi Arobot gorédde gom gom. Tamam duniyar gura gela, tamam duniyar nazu namiyot gam hoór, bekkún hoçé zoó foribó. Muhammod ibne Salmane buzedde, añár dadar dinna Saudi Arob, dhahait ókkole buzedde, tará dhahait buzedde. Ere sor ki no? Hókdar no. Ín añár dadar dinna niyamot, añárar telor kuala edde no. Hozorot Ibrahime tura hebar dua goijje de. Borma yar zane, tui Borma bi ajrobi hoiya lor de, ziyol de. Hotá buzí faron né, dua hone goijje de? "واجعل أفئدة من الناس." Manúic ókkolor bútottún hodún maincór kolobore Mokkar uzu firai di. Minor bútore Borma ye goille diri ki di. Hotá buzón né? Minor bútore hone goille de? Te buzé de añár dec. Yián tor dec no, yián abad goijje de, Hozorot Ibrahime abad goijje de. Hone goijje de? Hozorot Ibrahime kobila Jurhumottu aiyér, Hozorot Ismaile biya gorí abad goijje de, totore abad goijje de no. Añárar nobi, añárar nobir baf Hozorot Ibrahime ki goijje de? Abad goijje de. Telor kua tuáñrar bútore aijja balla háiye nobi dóri ziyól maro, ziyól no mare, eiyo no de. Ekkán gorí ekamar de ekbar asé Saudi Arob zeçé Kuran nazil óiye, zeçé hadis, zento hadis aiccé, ó bade uggwá bái ain de, añárar bái ain, besara ain, nizor fusti hámaiballa Saudi Arob giyé, héra zai aró besara ain de, tui ekkán ekamar de ekbar asé bóle 30,000 tiya lage bóle. Tale ekta 50,000 tiya. Allahu Akbar. Insaf sára koumottú aró bóle kafer beci behétor. Hotá ekkán mone raikkó na bái, ain kou kotha sab. Insaf sára koumottú aró bóle kafer beci behétor. Ete musolman de hísabe zulum dahá no zadde. Uggwá ajnobi zibá torore musafer óiye, hé musaferottú tui aijja edún edún tiya loi aró hoó, ete elago hodún bañc. Bái, endilla bet duredde. Bái, endilla kosom gorí dónorattú bet duredde no zani. Besara zindigi bór duk gorí ekkán tin tala bilding goijje, zindigi bór duk gorí ekkán duan goillé, besarattú ki gorí fela forer? Ba fela forer. Allah añárar bái ze Saudi Arob asé, añárare gail dile duk goi, añára zikká óibo duk goi, taralla dua goríyum. Beci zone gail dite asé, añárar endilla gail dile. E ekzone hotá aile, añárar mala mati aisé na, añárar mujahidor kale gail diyos. Hotá buzón na ze. Beci gail dir, gail dire bái, gail dire, Allar nobi ki hoiye, fattór hái bade yó, اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Ó Allah, tui mor koumor guná maf gorí de, mor koumottú ki elóm nai. Ó Allah, tui añárar koum ze Saudi Arob asé, itarar tui hefazot gor, añárar koumottú ki nai. Buz nai de, hotá buzón, añárattú ki gora foribo? Dua gora foribo. Tui tara buzó de añárar dec na, Hozorot Ibrahime añár dendá hottú banda hottú alem ól asé, Muslim foradde, Jalalain foradde, tofsir foradde, Kuranor tofsir foradde. واجعل أفئدة من الناس, manúcor kolob ottú hodún maincór kolobore Makkar uzu firai de. Ibrahime dua goijjé, añárar kolob Makkar uzu firai de. Añára Hozorot Ibrahim loi azan fúinno hozor ki, tui añáre edún zulum goille baade. Hotá buzí faron no bái? Aró ki hoó? لعلهم يشكرون. Ó Allah, tará háiba ade tor cúkur gorí fare fán. Hozorot Ibrahim dai aiccí. Dai aibá de gorom mazé aizar goi. Atiya atiya ottu aibá de Hozorot Bibi Hajar attún faní yó fura giyé goi, hána yó fura giyé goi. Uggwá hañdur aiccí, ek mockí za faní aiccí re bekkún fura giyé goi. Gura fua ikká ikká aner faní háibolla Hozorot Ismail ikká ikká dorbarar. Eén dorfara dorfara de maye Baitullah daki haji sahab ókkol Safa Marwar far, hoóne ze, إن الصفا والمروة من شعائر الله. Safa ar Marwa Allar kudurotor nicani ókkolor bútottún. Hozorot Bibi Hajar alaihas salatu wassalame kene Safar faárot, kene Marwar faárot, kene Safar faárot, kene Marwar faárot, háñtbar cokkor di. Allattún Bibi Hajara duijjé de, nizor fua Allah fosón laiggé. Allah hoódde, ó kiyamot foijjonto aibó de musolman, tuáñrattú ki gorá foribó? Hójor mazé Safa Marwar mazé hobar duñra foribó? Háñtbar duñra foribó. Háñtbar duñra foittí ono foran giyé uggwá no buli hoi. Saito aiccé de ere saáte bái o muhtaram buzurg dustó. Hozorot Ismail ziyán mazé neçat asé, yíanor tolottún bolhot bolhot faní uçér. Ki uçér de? Bolhot bolhot faní uçér. Etún mazé maye aiyóre hoódde, يا ماء زمزم, ó faní Zomzom. Zomzom, Zomzom hoiyé de areggwá, añára zomaiyer, zomaiyer Zomzom no hoi, ibá Arobi cóbdottú cúru goijjé de. Gelas Inglicóttu maijjé añára. Hotá buzón né de? Añára ibá zuban óile hoór zagattú mari areggwá boinné de zuban eri, hotá buzón né? يا ماء زمزم, ó faní Zomzom. En hoibar fati fati maye sair dhagottún gura gori far bani diyé. Tafsiror mazé lekédde, Bibi Hajara zodi faní zodi Zomzom hoi dola gori no óito, tamam duniyar manúic ókkol bekkúne Zomzomor kuattún nahár ekkán ekkán faito, bekkúne faní hái faitto. Kala kuare faní yó hábar. Allaye Zomzomor kuar faní háile gestrik gom ói zagói. Eta buzón né de? Bát há no goré, faní ibár mazé ki asé? Nocú nama óde diniyar mazé asé. Faní ibá hái zodi tar dóile bát há no goré. En gorí zibon zabon goré. Arekbar Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalam abar aiccé, hono hono no aito. Abar aiccé mottor bibi hoódde, ó Hacom, ekkena gorí lamo na, saiyó ziya. Ó Hajara, mui toré hoódde tor fuare saito aiccóm, lami no farim. Bibi Hajara ye more bibi Sara ye wada goráiye de no lamibálla. Gúrarottún tuáñra maa fuare sai debálla. Ó buzó né ki de? Etún mazé hoódde, ó Ibrahim, Ismailor baf, tuñí zettót mazé wada goijjó buli hoór, tuñí no laimmo. En hoi baade ekka mui tuáñre ekka hocomor ekka hók ada gorom na. Ar óile ki hoitam? Ó zular beça, 2 bosór, 3 bosór dhoóñr mazé zibon félai diyós. Aijja atikka aiccó de eçé yó beçir hotá loi solor. Óibo ki no óibo? Bibi Hajara ye hoódde, ó Ibrahim, Ismailor baf, tuáñre ekka théngan ekka do na, mui ekka dui dom. En hoi dui tui diba de, Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalam arekbar giyé goi. Allah Ibrahimore emtihan gorí roi dibo. Nizor fuar dhake zai, bibir dhake zai, bibi loi mati no faro. Fuare ador lage de ottór mazé, murar gola sirar mazé félai aiyó. Yattor emtihan asé né de? Ó na? Nizor bibi adoijja bibi, cóñço bibi, ziba nizor hoillar boror bibi asé, ibare félai aró dure tágom. Ín bibi hoódde no, Allar asmani faisala, Allaye Kuranor mazé hoór, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. Ó nobi Muhammod, tuñí ekka yad goró, ó gótonagan. Añí Hozorote Ibrahim aláihis salatu wassalamore hoi ekkán emtahan goijjí, Hozorot Ibrahime emtahanor sual bekkún fas goijjé. Hotá iín Kurane hoódde, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. Allah hoódde, ó nobi Muhammadur Rosulullah, Ibrahime sual bekkún fura gorí faijjé de tolla, añí Ibrahimore maincóre imam banaiyí, duniyar manúic bekkúnore pecuwa banaiyí. En emtahan hone goródde báiyain? Manúic kamel bointo mone hoilé emtahan diya foribó. Hoilé ze, gonthú óito mone hoilé emtahan diya foribó, moloi sáb óito mone hoilé emtahan diya foribó. Fottí zagar mazé, fottí lainor mazé. Tuáñttú zodi kamel dhoóñr manúic bointo mone hoódde óile, ar ekzone ducmoni goré de iín bordac gorá foribó. Tóile tuñí kamel boni faribá de. Bái o muhtaram buzurgo dustó, Hozorot Ibrahim giyé goi, ar ekbar zai foóñiccé goi, Allaye Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam ratiya bóle gúm giyé de, nizor fua Ismailore zoba goródde dekér. Ki dekér de? Kurane hoódde, mui hoódde no. Era dikké gúmottú uçí binna sóre januar zoba goijjé. Tarfor din abar dikké, ar hodún januar zoba goijjé. Allah more kurbani goitto hoódde Allah. Ar hodún dikké, ar hodún zoba goijjé. Na, dahár roi. Sópponor mazé fua zendilla gorí zogara deké, héndilla gora foré. Naroiye furar fore fua dhári Mokka Córif foóñiccé goi. Hoçé foóñiccé de bái? Mokka Córif foóñsi baade nizor bibire hoódde, bibi Hájara hoódde, ó bibi Hájara, ekkán gorí tui more Ismailore ekká toiyar gorí de, gusól asól gorai de. Hotá buzón né? Maye nizor fuaye bafe maijjé bottóre gusól asól gorai, góror mazé gom hór din asé, hína diba de. Kúc bác lagai di, matá taña suri di. Mare hoódde, añára e beccór mazé tolla, dargúa hari hari fán, ekkán dóde suri de, ar ekkán ekká rosi de, kiyólla maijjé suri? Tin torom filar mazé fattór baindil hoódde. Ekkán ekká more suri de, ar ekkán ekká rosi de, fuare faní balla, suri magedde zogorai balla. Maye nizor fuare, fuañti loiya de babore suri yó diye, rosi yó diye. Cóitan giyé goi, شیطان دشمن ہے اولاد بنی آدم، دکھاتی ہے وہی راہ جہنم، سدا مغرور دغا سے وہی پھراتا ہے راہ خدا سے۔ Cóitan aiyóre mare hoódde, bibi Hájara, tor fuare tui hoçé dór, tor beçaye tor fuare zoba goitto loi zar. Ei, fattór loiye, giyón né, yián to insani cókol loi aiccí. Nizor bafe fuare zogora de, Welcome to Arakan Supporters. Na, in ke hotá hor? Na, kam óiye mar daki. Añárar gune sure di don no dibo. Dibo na de. Añárar gune beci kom no dibo de. Ela fuare de hoódde, ó Ismail, tor bafe tore zogorai tore yadde, hoi matro du cóitan, tuiyo cóitan óibi, Allar ducmon óibi. Nizor bafe fuare zogora de onakkan tare tor maze nai, tor bode hoi goijjon na. Cóitanore hoi zagat mara fore mattor? Tin zagat. Ar ekbar zai aró Hozorote Ibrahimore duwa der goi. Ibrahime fattór maijjé, hobar óiye na? Tin bar. Allah Rabbul Alamine háji ókkolore hoódde, ó háji ókkol, tuáñrattú menar moidanot zaile mottor, cóitannare tuáñrattún kiyamot foijjonto háttú háttú fattór ói tin zagar maze mara foribo. Buzó né? Decor manúic zar goi bidec, sanu dile fosintum, Allah fani dor sukottun, tilhaner biyagunottun. Tuáñ goijja zar goi Mokka Corife, zai no farir fara goribe, Mina zaiya fattór maittam, bos cóitannar mukottun. Allah fani dor sukottun, tilhaner biyagunottun. Ekkán beci taajjub hotá. Edún fattór maredde fattór aiyér hontún? Ín zan hoçé? Mari aiyér binna nai. Allah nezam kaim gorí diye, foristaye félai loi zargói. Abar cíçi di bilar. Kiyamotor din binna zedún hoj goribo. Hozorot Ibrahim odde Ismail, bibi Hajara sunnot yián ki raká foribo? Kaim raká foribo. Ela fuare loi baade menar moidanot giyé goi. Mehenar moidanot zai baade fuare muúntu loiye. فلما بلغ معه السعي, bafor fúañti áñçi fare de, duñri fare de, ettór óiye de aijjó. Ó fuain, ó fuain, duron niki? Tuáñrar baf, tuáñrar nobir baf, Hozorote Ibrahimor fua, Hozorote Ismail, aijjó balok no, akol no, hottór ói fare né? فلما بلغ معه السعي قال يا بني. Allah hoódde, Ismail zettór mazé bafor fúañti duñribálla, bafor fúañti áñçibálla ettór óiye. Hotá gom gorí buijjó? Ki hoór? قال يا بني, ó mor hoillar boror fut, إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Kuran ayat no fuain. Allah e ki cúndor gorí hoiyé, tuáñra to cúndor lage né? قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Ó fut, aijja mui gúm giyóm de, tor ratiya zogor modde re homor. Nobi ólor gúm ki? Wahi, nobi óle gúm gile gúm uzu no báñge. Nobi ólor gúm ki? Kúab óiye. Nobi ól gúm gile ki no báñge? Uzu no báñge. Bafe fuare hoódde, قال يا بني, ó mor adoijja fut, إني أرى في المنام, mui gúmot deikkóm de, أني أذبحك, mui tore zoba gorór de dehómor. Etún mazé bafe ki hoór hoi fare né? Ki hoór, ki hoór? قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ó baf, tore Allah Rabbul Alamine order ziyán goijjé tui yián gorí fela. Ankorib tui more sobor goróinnar bútottu fabi, ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ere baf fute hotá hoór. Allah sairé fíristar tomacá. Fíristattú bóle hoittá no hoór de fán ói giyé goi. Hozorot Ibrahim ala fuare hoódde, nalo. Kalma durus fori nalo iye fua. Babar hoódde, baba, more duk gorí rosi ban. Atikka mui zodi tokolif fai, zodi mui teng baijjé yón dóile, abar tuáñr gaa mazé rokto foribo, tuñí bafor beaddobi óiba. Asmanor fírista ókkole no hoibo né, Ibrahimor fua Ismail keén besobori sówa teng baijjar. Abar tui more atten duk gorí ban, bani bade more botti tok gorí zogora dila. Babar hoódde, baba, more zogora bade, mor lobor jubba ziba asé, ibakka mor mare dis goi. No buzó niki? Mor maye hotá gán buzi fare ban. Mor fua Ismailore bade Allar rastar mazé kurbani diye. Mor fua kurbani óiye de hotá gán buzi fare ban. Mor jubba wa kurta wa loi zai. Lowa sowa ekka tui mor mar áte áte dis goi. Ek kirim fua. Ela bafe zuk gorí bani félaiye, te kúb teli zar, zogora no zar. Fuaye hoódde, Ismaile hoódde, ó ba, tottún more dekí aró bek furer Allah, ó ba, tottún more dekí, mocára dekí bek furer Allah, ó ba, tui more rosíyo kúli de, suriyo bon gorí dara, ó ba, tui more nahar gor. Holok, holok kúli de falla. Golattú uggwá suri gola de salam mara, kusari diya. Ar uggwá zogora, uth zogora uggwá, goru zogora uggwá ki asé? Bec kom asé. Babar hoódde, baba, suri gola de fel, suri ekka gom gorí dara, babe suri tez gorí felaiye, muinna gorí felaiye. Fuaye hoódde, baba, rosi kúli de. Asmanor fírista ókkol bekkúne sairé, Ibrahimor fua Ismailore bani zogora goijjé óibo. Ó ba, mui sobor gorim, atten no baijjaim. Óila hoijja óiye. Ó ba, mui sobor gorim, atten no baijjaim. En hoi bade Hozorote Ismailore babe rosi tosi kúli di, ó ba, more uth gorí fela. Tottún more dekíle, ó ba, fuar rahamot ai, cófokot ai, suri fela no zar. En hoi bade babe suri loi, fuare rosi loi kúli di, zuk gorí thalam maijje, to hala no zar. Óna ottún fírista ókkol bekkún sójat fori giyé goi, Robbul Alamin. Etteri fuaye ki kosuri goijjé de, tui fuare zogora kiyólla gor? Allah hoódde, sai táko tuáñra, tuáñrattú matibar ki nai? Ektiyar nai, tuáñra sai táiba de. أنا أحكم الحاكمين, hoilam duwa, فعال لما يريد, bule ki gore, Mulazir bede hone buziti fare. Kala zogora e tela tele de, ek uçalar maze bole Hozorot Ibrahimor sorir maze dát dóille goi. Kela, hañire ki goille de fuain? Dát dóille goi. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame atikka fissa firi saádde, dumba uggwá e foóñiccé goi. Ki foóñiccé goi de? Dumba uggwá e foóñiccé goi. Allah Rabbul Alamin hoódde, "Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya." En ayat. Ó Ibrahim, tor hóab háñsa ói giyé goi. Tui ratiya gumor maze zogorot de dekkós de, zogora giyé de no dehós. Ki hoiyé de Allaye? Ó Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya, inna kadhalika najzil muhsinin. Ibrahim, tui ziyán hóab deikkós, ziyán sóiyi ói giyé goi. Añí Allaye endilla nekkar ókkolore bodola di diya, muhsin ókkolore bodola di. En hoi baade dumba zogora niye Hozorot Ibrahim, mor bái Ismail boi roiyé. Honnúa aiccé hoilé, Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam aái baade hoódde, "Ó Ibrahim, mor bái Ismail, tui beci bodda kurbani diyaré uçí giyós goi. Tui ehón dua gor, asmanor firisto ókkol bekkún át tuli roiyé. Añára ki dua goríyum? Ítar maze ek zura naiya hor dua, ekkán 10 gula cúnar bát, indi to Allare. Dua ibá no gore ki goijjó ane? Ó Allah, zedún maincé foijjé la ilaha illallahu, Ibrahimu Kholilullah, Musa Kalimullah, Isa Ruhullah, Adam Safiyullah, Nuh Najimullah, zedúne foijjé la ilaha, foro ekka, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, zedúne foijjé bekkúnor guná maf gorí dibi, bekkúnor jonnotor faisala gorí de." Zedúne kalma foijjé, Allar sáte córik no goré, Allaye Hozorot Ismailor duar fáñti firistaye amin hoiyé, Allah hoódde, "Firista ókkol, tuáñra gobá táko, añár Holilor fua Ismaile dua ziyán goijjé, añí Allaye dua yián ki gorí dilai?" Tóile añára incállah zeno zai, zeno zaiyum. Allah Rabbul Alamin aidde cúkkurbar waz arekkán asé. Yián to waz abar dóri gunde bekkún aibá né incállah cúkkurbare. Aródde waz yián. Foira gullarot. Uámmade waz asé, incállah, yiántu dóri muúmikká zaiyum diri. Allah hoiyé de mutabek bekkúnore amol goríballa toufik dan gorouk. وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Nolojjo, tuilla tuáñra.